Aruba nos cobertura aki for di Nieuwsport di Interexpo ta continua y e biaha aki nos ta cu señor Miguel Manzur. Cada biaha cu nos topa señor Miguel Manzur e tin un look nobo y awe nos ta na Hulanda na Den Haag y nos ta papia cune un rato pasobra awe ta un dje prome dianan, prome encuentronan kisas cu temanan cu no ta mucho dirigi directamente riba nos isla pero toch nan ta ey pa scucha, nan ta ey pa haci pregunta Y ora cu e temanan ta bira mas cayente pa loke ta toca nos, nan lo tey tambe. Señor Manzoor, un conta nos, con a bay riba e prome oranan akinan na Den Haag, prome reunionnan, conta nos. E el a bay bon, dus nos a wak cu Staatssecretaris Van Huffelen a habri e reunion, un dje preguntanan cu mi tabata tin p'e, so den su speech el a laga afo e traha riba un Rijkswet pa supervision financiero pa Aruba, dus mi kier a confirma Si esei ainda ta un meta di su gobierno cu e Rijkswet pa ancra supervision y e normanan financiero na nivel di Reino ta keda un prioridad, el a bisa si, pero el a laga, dus mi kier a clarifica esei, mirando cu el a laga esei pafo di su speech. Pero ta masha cortico mi E ta masha cortico, despues e prome oradornan ta ta hopi riba klimaat, specialmente riba Boneiru tin un rechtszaak awor aki cu por tin efecto pa e otro islan tambe, caminda nan ta exigi pa Reino haci mas pa, ya, Kambio klimátiko riba e islanan i e implikashonnan. I awor aki nos a nos a kaba di haña un un presentashon hopi interesante ariba EU burgerschap. I loke ta bisa ta ku e siudadania di Union Europeo ta definí si bo tin un si bo ta un nacional di un dje paisnan ku ta miembro di Union Europeo. Dus esei ta konta pa tur arubiano i obviamente e kon por trese mas konekshon ku Union Europeo. Nos ta wak riba isnan ku hopi hende ta hopi poko menos menos hende ta vota den elekshonnan di Union Europeo. Obviamente tin un registratieverplicht ku ke kita. Dus awendia ta mas tanto kosnan mas grandi, klimaat i loke sea, dus nos no a drenta den topikonan mas spesífiko ku ta toka nos isla. Obviamente nos ta wak un representashon basta grandi di tur parti Reino, akadémiko, polítiko. E tin ménos hende di Sint Maarten, so tin elekshonnan einanan. E no tin parlamentarionan di Kòrsou, pero Boneiru sí a bin e biaha aki e Eilandsraad pa promé bia. Dus esaki ta un dje e konferensianan ku mas mi ta apresiá. Aruba mes su delegashon ta hopi mas chikitu, pasobra parlamento no ta pagando, nan a paga e inskripsi, pero tur hende mester a biaha riba nan propio gasto. Pero sigur un momento obviamente canando biniendo kinan a wak Omtzigt ta canando bay dus tambe ta momento pa nos papia ya cu politiconan Hulandes wak con formacion ta bayendo y kico nos por bay spera di e gobierno nobo una bes e sinta. Kico bo mester feel den e prome oranan aki despues di tin e prome contactonan caba of medio combersa riba riba? E, dus loke mi ta wak ta ku tin basta insertitumbre. E Omtzigt mes a bin ku un proposishon interesante di un zakenkabinet. Mi ta kurioso si e kosnan asina por funshoná pa nos tambe i si e ta bai funshoná kinan. Obviamente mi ta kere ken ku bai sinta lo tin kambionan grandi pa nos islanan. Nos ta spera ku nos lo sigui por Kambio sigui. positivo? E positivo mi mi ke ta optimista. Mi no ta kere ku nan ta bai ta positivo, pero si nos ta sigui purba traha di un forma konstruktivo ku kualkier gobièrnu ku sinta den interes di nos siudadanonan. Pero e ora cu señora Van Heuvelen ta expresa den un un short answer riba bo, kico esey ta bisa bo? Pasobra e ta laga tur cos mane un tiki dudoso ke ta bay. Sí, dus loke ama loke ama saca di dje ta mi kier a confirma si el a give up di busca un Rijkswet. E realidad ta cu sin e RAft nos ta bay caba ta paga mas cu 330 miyon florin extra na gastonan di interes. Esey ta equivalente na riba 9000 florin pa cada hogar na Aruba. Dus nos frakshon i otro frakshonnan den Staten ke para riba ku nos ke wak e tasa di interes baha. Tasa di interes no ta bai baha ku un laft nobo, e ta baha ora nos ankra e normanan i e supervishon finansiero na nivel di Reino. Nos ta wak otro partidonan ku hopi moveshon i hopi plannan, pero e argumento mes si nos ta bai paga 6.9% òf si nos ta bai paga 3.4% no ta koriente. Dus realmente mas sinti ku por ta Van Huffelen a give up pasobra gobierno di Aruba no ta dispuesto, pero esei no ta algo, esei ta algo ku ami no ke wak Reino bai, mi ke skapa pueblo di Aruba tresha i piko mion florin, pasobra ora bo ta papia ku bo ke bai drecha asunto sosial, ora bo ke bai kombati pobresa, bo no por hustifiká esei si bo ta tirando entre entre 330 ku 360 mion florin afó na gastonan di interes mas haltu. Awor, señor Mansour a tuma nota cu Hulanda ta boga pa un kwijtschelding, elimina e debe completamente sin ningun, sin cu mester haci nada. Y di otro banda mi ta sinti cu lider di avp a presenta un idea di nos ta paga, pero e placa di interes ey nos ta pone den un caha cu nos por usa pa inverti bek na Aruba, cosa cu a pasa den pasado cu hunto cu Fondo di Desaroyo etcetera etcetera. Si bo pone bo mes mei. Unda bo ta para? Dus wak, e berdad gobierno mep rais kier un kwijtschelding, mi no ta kere esey ta realistico, Hulanda haci esey hopi duidelijk hopi biaha. Ta nos a wak lider di avp a bin cu su plan. E ta un plan interesante, dus obviamente claro nos lo ke wak e 905.5 miyon reinverti na Aruba, Pero ainda mi ta wardando e lider di avp bisa tambe cu e ta dispuesto di acepta un Rijkswet pa nos bay paga menos na interes. Dus, tanto bal cu nos ta reinverti 905, pero bo ke bay tira 330 pa 360 miyon florin, e interes ta mas halto. Dus el a duna e plan contenido y mi ta kere e ta un plan interesante cu lo wordo acepta na Hulanda mi no ta sigur, pero mi ta kere esey ta hopi mas realistico, por ehempel, pidi kwijtschelding anto minister di Finanzas ta bin papia barbaridad bisa cu e E renta ku nos tin ta un forma di esklabitut nobo. Ku Minister Maduro, Minister di Kultura, ta bai bagatelisá e historia skur di nos, e historia skur di di sklabitut i kompará un keuze, pasobra ta un eskohensia gobièrnu di Aruba hasi di no kis su Rijkswet i paga e interes di merkado lugá di kis e opta pa e Rijkswet i skapa 365 mion, 9500 kasi pa kada hogar. Dus e e e ya e bagatalisashon di historia di sklabitut pa un eskohensia realmente ami ainda ta babuká riba esei. Dus obviamente si nos por haña e 905.5 mion reinvertí den Aruba sigur ta progreso, ta hopi mihó ku ku haña nada. Kiko abo lo aseptá, señor Manzur, si bo ta den gobièrnu? Bo ta un minister awor aki, bo tin ku bidir ke kos aki. Kiko lo bo hasi? Bon, nos ta hopi klaro fe tempu di elekshon, nos ta na fabor di e Rijkswet, nos lo ke garantisá un interes mas faborabel i lo mi negosiá aña pa aña riba e transhanan di di préstamo ku ta bolbe madurá, pasobra ku mi ta 300 pa 400 mion na 2024, tur aña lo mi bin bèk Hulanda i pidi Esaki ta bai madurá, nos ke refinansiá esaki tambe na un tasa preferensial i Hulanda ta bai bisa wèl nos ke pa boso kompletá e reforma di merkado laboral, nos ke pa bo hasi esei i obviamente nos lo traha riba reformanan ku lo hasi Aruba su ekonomia mas dinámiko. Al final si nos kier kaba ku pobresa nos tin un ekonomia di 6.8 bion pa un poblashon di 107 mil i kasi un tersera parte di nos hogarnan ta bibando den pobresa, kosnan no por. Dus ora nos ta wak plannan pa un social cultureel planbureau, great. Pero nos ke wak tambe plannan kon nos ta baha gasto i redusí tamaño di nos aparato gubernamental. Pasobra e, kòrda bon, e social cultureel planbureau ta bin ku plannan. E ta hasi onderzoek ariba kosnan sosial, ariba kosnan kultural. Pero tòg gobièrnu di Aruba mester bai tin e finansas pa atendé ku e retonan. I real netamente bo no por pone e cart promé ku e kabai òf e cart before the horse manera nan ta bisa ingles. Bo mester krea e fondonan pa bo por atendé ku e retonan. I e manera ku bo ta krea e fondonan ta baha bo gastunan di interes dor di un Rijkswet, ta restrukturá òf kon gobièrnu ta finansiá su mes i esei nos no ta wak hopi plan di dje ni ningun di dos partido bieunan. Danki. Ta palabranan di señor Miguel Manzur awe den e prome encuentro, prome reunion di Inter-Expo aki cu nan presente tambe y tin Boneiru tambe presente, Corsou ta presente, Aruba naturalmente tambe t'ey. Tamen nos cobertura lo continua aki for di Hulanda, caminda cu Aruba ta, 24ora.com tambe ta.